thaij movie me ntsis saib thiaj pom nej. Nej cov movie no nej ua heev dhau na. Nej movie peb yuav heev os, tawm tsis daim yuav tag nrho. Zaum tau yam. Koj ua zaj nam dab haib os yog. Ua nam ntawd ces yus ua raws yam lawv hais xwb. Tuaj ib tug, naj phem pem na, tuaj ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog no mas kuv nyuam qhuav nrog nws tham, lawv tseem mus ua zaj, nyuam qhuav zaj txiv nplooj siab phaj ob, nyuam qhuav tas tau li ib lub hlis no. Ces no mas kuv nrog nws tham, nws tias nws tseem mus ua zaj tub nplooj siab dab tsi thiab no, lawv tseem mus ua zaj ntawd ntxiv no. Nkees nkees tau yuav tsis ua nam ntxiv. Nrhiav tus hlub los? Ua nam tsis muaj tus hlub ces tej zaum tsis ua. Txhob ua thiaj muaj los? Kuj xav li ntawd. Mas ntawd koj txhob hais ntawd ces peb twb los pom koj yog li hauv tsev, peb twb npaj tau zaub tau mov tib si los noj mov nej no. Koj tsis hais ntawd ces peb twb rov qab lem fim rov qab los. Twb yuav xaj kom cov niag mus yuav npias peb haus si nej tsev tab tom tuaj tsis tau noj mov xwb ces twb ntsoog sij hawm tab tom nyiag kev tau poj niam tau. Lawv tsis ua cas. Tseem nyiag nrog koj thaij peb thaj duab. Tseem nyiag nrog koj thaij peb thaj duab. Tsam ib pliag pais tsev, tsam ib pliag pais tsev tsis muaj sij hawm thaij, tsis pom koj nqa mus saib. Cov me nyuam no xav pom nej thiab os, ho dib kuv mus tau ob peb hnub tom thiaj tsis pom. Ces kuv hu rau dib nyob Noom Qhais, ces tsis tau dib.